Rubber material omucombeko omuzo yakusharaho. Bang, bang. Tuba tumwita mugole. Omugole. Ezishano ari omugole. Nkoku tata bagambire on the show nitsa kwantwegita omweshongozi ex rubber Material. Bazora musabire bature bati. Yes, abari kureba TV West mwena, big up on yourself. Mwebare munonga mukore ekintu kyakabi. Yeah man, amazina ni X-Rubber Material, omugore. Ayatire kino obunuzi Kumazi, Katareya, Wipate, Buza with Raina Rosie. Ah, Buza, yes, I was looking for Yes, Buza. bingi. Oine ebishongoro bingi munonga. Nkanshanje. Ex Rubber, surprisingly, I personally nkanimanya ngu Ex Rubber n'omushongozi waizire hatati. Kuzakureba ekyeshongoro kya Giftoroge Mukama. All Stars. Eyo, Hata amakoze 2014. How do you start music? Okata notandika ryari omuziki? Of course niyo 2014 nkagwa omuri egyo collabo. Na ninye nasigira okutera part nungi. Nyenda kironde Akagambire. ekyeshongoro eki nati nekusingayo part eboniire. Bere mbwenu omanye ebimango hati kandi Bona nabi. bakaba bari omu muzaano. Bere akaba ari So okora ebintu by'okwehimbisa. Eh, iya part kari amasanyarazi. Twine omuntu owayishongora makatamu izina rye. Extra ba tebamanyi naje tuba. Bazo mpereze egyo line, bazo mpereze egyo line. Start it, make it, do it, ring it, bring it up. DJ. Mame keri mbe munonga. Ogamba DJ Giftoro jaro Iceman na Terori. Wano ijuka ekyeshongoro, ekyeshongoro kya All Stars tukaba twinemu X Rubber, karimu Ray G. Truth karimu? Skylanta. Megaton, MC Nikili. Mokshe. Nikili. Nikili. Abari omubona ni ba stars Aho, munonga. nka naburizeho ba Iceman. Do you think omuri ogwo murembe hati ogu turimu oira guri ogu mwabe murimu way back nogira ngu ekyo ekintu kirasoboka kakibeho okufuna nka All Stars nke? Ah, ati kyakibasika. What is the In fact, problem? waba atari mu kyeshongoro ekyo kyansi kamufeera. Hati ebintu bikahinduka kandi nimba nibagamba abajo bati hati music ekazamu obubondobondo. Akabondo akabariya Nakaba tokabatahamu. Akabondo akiitu nitwe hati katete hati nye katete king. Tukozire akabondo akanje. Nafana omuraba hi. Ah, ah, ninye katete king. Nyowe nikyo nyenda ngu abantu batere music zabo zakakoba nkahi konka nyenda bagira ngu ani asinga Katete. omuntu okusingayo katete noa. Next. Iwe ndakakasa nchaka nokakasa maani. Aza abanza nk'abantu bakwagire. Kandi bampagiire nyowe ndi omuntu w'abantu manya kandi ndi aha ground n'abantu ebishongo nibabimanya yadde abamwe tibakabingwa nibaza kubikinga. Yes. Eh. So, turiyo nitukora statement. Eh. Extra mu byeshongoro byawe byona. Oine ebishongoro bingi munonga. N'ebishongoro To bingi. mention but a few oine ekyeshongoro kumazi twaba twakigambireho. Kine obunuzi. Lala. Eh. Audio. Nyine na Kumazi. meketa nekyeshongo kisa munonga. Meketa. Mekmeki. Meketa. Mekmeki. Meketa. Biggest banger from Meketa. Ayabs Pro. Eh. Meketa in one day. Which was yesterday. It was yesterday. Yes. Meketa. Meketa. From Ayabs Pro. Then oine Idea, idea from Ronix Pro. We party. Eh, we party like this. this. Ebishongoro bingi munonga. Ebishongoro byona. Ekyeshongoro ekyokugira ote kika introducing omu bantu. Ekyeshongo kikaba kiri we party. Ere party. Ah ah. Aro we party. Every day every party day we party like this. Girl, we party like this. Then ekindi nana kindu obunuzi nayo kozire Ekindi munonga. obunuzi, yes, yeah, Then true. kuntireho ku mazi na video kusingayo obwakabi. Ah, byayata. Nkyokureebera abantu bagize ngu yes ati nk'abaana besigwa Ah, bagizire ngu bagizire yeah. ngu ah ekyo ekyo kyeshongoro twine kukikorera video. Yes. Twine kukikorera show, sorry. So Okay, so X Rubber Yeah, man. oine management ninga oli solo? Nyowe ndi solo kwiyo nyina bokunyambaho. Kandi hine eriya nibagyeta bateje ya hariho The Ghetto The Ghetto The Fabulous. Ghetto Fabulous, yes. The Ghetto Fabulous music neya Prince Emma. Konka of course narimu wenka. So ni charo wanje. So nanye mbasa kukikoresa kyeshongoro kugira ngu kyeshongoro kuko bakiriho rogo kifuna ka hype. Eh, konka nyina abaana basigara sesumba bakunyambaho omwami Fred Nubagaba. Nubakunyambaho mbwe nani nyina kakasente ka Manager niyo mangu. team yawe. Ti team just oya nanyambaho obuyambaho nkati nore niwatebekanisa show egi. Kiyari video ya kumazi. Yaja ati. Yaja ati ah aze kyeshongoro rero tokakikorera gasontu wapi? Atereka. Ate obuzibu n'eki nsikanta akasente Fred Nubagaba yakwata Atuname ekyo obusente kyawe. ati kyateri ate abaana besigwa bari amanyi. Wow. Okay, what should your fans expect ogwo So, mwaka? ati ekikuru munonga show yanyenkyakare ati nyowe nyine abanywani bingi abamwe nibabaasa kuba batari aha poster but I have surprise MCs and DJs noreeba ntakwenda kuteeka abantu aha poster kandi mbabihe ngu Kura na MC Meringania nawe yangira ngu twine kusupportinga shwaro. Eh, of course nikyokureeba nka vibes omu famu tinkaburaho kandi nimba nyine tiimu ya beeka tokukimanya Swazmaric Investments boona banywa so ati nyowe ati egi show ngikozire kureeba banywani bangye nibahi iwe Rithan nobaasa kugira oti nyowe Robert ndi aha poster konka ninyowe ninye in person Ninkuja mbe. kandi ninkuba nimbarabamu nyowe abantu. Nindeebe abanywani bangye nibaayi. Yes. Hey. So ogu omwaka nitureebayo ekyeshongoro ekindi ninga for now Ogu omwaka hati omwaka nyine, ogukyengire? nyine Meketa na na video ya Buuza na Rwine Rose nayo eriyo neija. So omwaka nyowe naguhendiire. Hati Meketa video neeza kuba neija, eh, Buuza na Rwine Rose eriyo neija. So Nakugira ngu omu Western Uganda ogire omweshongozi owagira oti nomanya nkayenzire nyeshongore n'ogu omweshongozi akabire mweshongozi ki? Omweshongo omu Western Uganda omweshongozi ou naabaire niinyenda naayeshongwire nawe. Oha. Rhina Rose niwe yaabaire naashemeza ogwo omwishiki aine dancehall nungi munonga kandi kandi tu- kandi zikwatagana kandi naayeshongwire nawe. True. Eh, Abandi ndeshongwire nabo Reggie ndeshongwire nawe. Hati Tibalina kye bakugamba. Mm-mm, tugira ngu tihaine eki bakungamba hati Eh. nyine naanye ntandike career eyangye naanye nyetobere. Yes. Eh, bitari by'okushanga ngu Ngu no no no. Eh, ninka yaaba okukora Notemba shows abo- okashanga aijwizeho abandi. Ah. Eh. Tokubye nnyo. Ah, ah. By the way, nyowe omuntu okukora show akaba afite abeshongozi ba western bingi. Yes. Nankora kubi. Eh. Niwe omuntu okusingayo kwanga omu music industry. Because noine kupushinga Wakora abantu. show omu western ka university inn ninga shagipo. Ta abeshongozi ba western bingi. Yes. Abana bari Penny Patrol yari kumureba stage. True. Mwana nikishasha True, guy. true, true, true. Extra bar, Western Uganda twine challenges nyingi munonga. Nogira what are those challenges turemise kucrossinga okuhika aho hariho nyine ahu tushemereire kuba turi. Eitima. Ekyo ni kimwe. Eh, Western eitima manya Omu beshongozi ninga omu bafani. Omu beshongozi bafani bo tibine nshonga eki tukubaha kyo nibakyakiira. Abeshongozi eitima. Omuteeka n'aha posita akuraganiise agakaaba yanga kwija kubiha. Akavimba. Abantu banga obubaata n'obutebe bw'abantu oza omu roosi. Yes. Eryo ryona ndi ahari eitima nyowe generally abeshongozi ba Western tweyiniire eitima itwe nkaitwe. Eh. Nikyo kituzibiire Ex okucrossinga. Rubber nasoza ekyeshongoro nka tokukira ngu meketa ati tigwo gwayeshongwire biki. Wakireeba? Nibukuhikaho. Eh! Nyowe challenge zoona nzireebire eitima eri riri eri. Hati nka imwe ba DJ, omuntu naagira ati nyenda DJ Iceman. Kuriya ati ati Iceman naayosya ebyoma. Ekyo niiwe nookimanya, nyowe twine ba DJ abatakukora n'okukora. Aka kampame ngu egyo wagira nka example. Egyo ni example. Abari aha nimbakozesa nka examples. Omuntu nariyo nawakinga agira ati eh bakanja ngu Iceman. Ah, ah, egyo ni example, tugira ngu Iceman naayosya ebyoma. Yes. Eh, wakireeba? Okay. Hati niitwe ninka abeshongozi nibakweta ngu kushe. Hati nk'omweshongozi kakye kakorese nka nkiiwe nka kakorese nka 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 Alithani bakweta nkiibanda bagira ngu tugaitsire abeshongozi babiri abaku abakukiteera omanya gw'okutaho ex rubber tuwa otwareta owa Kampala okareeta grenade hati itwe chance mbwenu turyagifuna Yes, ryari I know. in fact n'okukora show egi n'ekiniga Onyigire munonga. n'ekiniga nyowe kuya show neeza aho batakakora show z'abeshongozi ba western tihaine mweshongozi arangira ati nangwa nyije nyeshongorere busha Mbwenu titwe okukima ngu ninteera kandi ninteera ahakuba omu dancehall ndi mubi ninteera kwonka tibakukwita tibakukutaho webare tibakwenda abaana abandi beshongore nabo babareebe nikyo orikureeba Kampala buri myezi ena nihaija omweshongozi musya Western ohereriire arikwera nihaija omweshongozi musya. Tihaine platform eki hati eki tukakigaana omu kikokora ekyo n'ekindi mbwenu guy ekyokureeba niinyenda okukora n'egi show mwana. Okay, extra baturukendera ebigambo bya muheru biri nogambira abafans Ebi abariyo ndikugambira nibakureeba, then obagambire iwe ijo nasi. okagira extra nomanya ngu wagira abeshongozi ba Western okureba posta yangye eriho abeshongozi 40 buri mweshongozi weena owaba oreshongwireho nyowe namwesire abanshabire sente nagira nti nyowe nyine transport abakugira ngu nibankwatiraho bankwatiraho engineer Giovanni aguzire na table kandi yaza kunyeshongora Wow. Rasta Chazi Ekyo ni one love Rasta Chazi yagura tickets ikumi yaza kunyeshongora Prince Wow. Emma aguze tickets 75 kunyeshongora Wow. Oh. Nyine abeshongozi baingi Ruda Raxi Butterfly Burakacu Lekcho ekyo barokiraba Musi mutabani wa Bwogi Boona obaihireyo abu tutwireho buri kuhurikiriza. mweshongozi we n'owu waabe nooyegomba kureeba ari aha show yangye ahabw'okuba nyowe kinguza namugira nti nyine show mwana nyenshongora agarukamu amaani ati ngarusha akagira ati kwonka wanyijuka nabona ninkibaasa ati nyowe abantu bakanyebwa kare Otiija. nti jangu iwe ija tutandike Immediate aine na studio yakurona akeshongoro akasya ati kaije mbateere aka. Guys tubakutuha platform nikyo kikwita music industry nikyo kugamba aha MC nimutusinga obwakabi munonga kandi tukaba turi aha pace emwe. Obijawa. Eh, MC nasinga omweshongozi ogwakabi omu western gana akiriza. Kandi kiba kishemereire. Omu mbeera zoona kandi tukaba nitumakinga hamwe na MC n'owakabi. But we should be matching on the same pace. Yeah, Kugira ngu Lethani Yaine aha nti masana hariho extra bamuri enyima niwe ararete. So mbwenu generally nkoku wakigamba eitima rikyendere Mbwenu ryo eitima eryo omu western music oba obubondo bondo ngu ngu egi Yoona tiimu nanka. ngu egi tiimu nanka tokubatahamu tinkugamba na bari titurirugayo izooba nari. So tushemereire kuza aha drawing board. Twena omu collabos reka kuzeeza aba tiimu yaawe bonka. Guys there nibateera. Abaana bari talents Nibateera ziri kwonka iwe omuntu yaaba atari omu entertainment yaawe tokumuha collabo n'enamba yaawe notagiine na status nogireeba kwonka tokagisheyaringa. Ebi ebya tiimu tibikukora. Nikyokureebera Kampala buri myezi eshatu niiza omweshongozi musya. Yeah. Omu mwezi tana aine kwija omweshongozi musya ni ryari? Emyaka. Ninje omweshongozi oyarukire kwija akaba omweshongozi ayarukire kwija aba akari Truth. Kuruga Truth yiza niho ondiijo omweshongozi ayi agiisire Okaba wa. nabaro Ambroy. Ambroy ata Ambroy nawe n'owiire ogwe. Eh. Kandi nawe Ambroy nomureba aha stage zingahi? Nyowe nimanya ngu Ambroy yatambura omu town omu twine okumumanya. Akatambuza ebigyere. Manya okweshongora nitugamba okuza omu ground omutakirabaho. Yes, Ex rubber omwana yeah. wa chapati rubber wa boda rubber. Wakireeba? Hati nyowe nka aha ground twagira ngu tutambure omuri Identity, Mbarara omu. Literally twatambura hamwe. Hati nokugira ngu nokora aha TV kwonka nk'abeshongozi. Nyowe nimanya ngu abaana noba naraba oti nokumanya Amanyi bamutomera. ori ori aha ground ori omu- ori omuntu w'abantu. Eh, kwonka hati oba oine abantu baawe Tokutambura ojwire ebijaketi na masi. Ah, ah, kandi ebyo bine eby'embwa ebyo. Hati nk'abo abeshongozi abakweshweka bo Eh. nimbasaasibwa. Hati abantu noyeshongora ngu bakumanye bakukunde kandi oyeshwekire. Eh. Hariho omweshongozi omwe ni munywani wangye nibamweta Butterfly Future. Nateera kwonka kandi nakunda kweshweka. Namugira nti brother eby'okweshweka birugemu. Yabirugaho Hati Butterfly abantu hati bariyo nibamumanya. N'owe akaba Butterfly. Eh? Kwonka oramureebera aha stage y'omu Agip ninga omu university. Riri tumi orwanogamba. Tibakamutaho. Anyways, ex rubber reka tubumbe bumbe nimanya emboozi yangye na ex rubber nitubaasa kuraraho twagira ngu tugi Mazima Rita tuze omu nyine details. obusungu bwingi. Ninkimanya. So niinyenda kusiima aba n'abesigwa Real Estates mwebare kunteekamu akasente Omwami Fred, Danny, Dokita Rosius, big up on yourself, na na Akasente Uncle ko baka- Baker. akasente ko bakatiire nindeeba ekikumba they are Ekikumba so ekikumba freshness. ekikumba nikaganga fashion z'ogwo Eh, mwana. omwojo n'ow'amaani. Mbwenu Shout out wena to Kaganga. eh, is good. Taine enshonga na za Christine mbwenu bari bari gye. Ninza emyenda nanjwara. Bampa n'amabanja. Kyokora bayiza abaana ba fashion bariyo nibarugayo gye. Yes. Boona bafundemu. Nibo Zedi Kandi nibakwatagana. boona nibakwataga abaana. Kwonka itwe abeshongozi. Aho kureba- Aho kureba Zedi n'ahariho Zaaka hariho Kagamba. Itwe abeshongozi tukabaasa kushutama omu kabaara kamwe titukubaasa. Na oriya naapinga oriya. Yeah. Ii, ngamba oyo Robert talina byangamba naawe. Tuyebuza nabagamba n'oruganda rwona batakurumanya. Turi ab'embwa really. We have to love each other tuteere ekintu eki. Nyowe nka show yangye nyekyakare. Omweshongozi akwenda kweshongora nikyo nkozire line up. Hariho DJ omwe amweta Kiyeni yangye ati kwota ateekaho time. Nyowe tinkushereka eiziina DJ Kiyeni. Ati kwota ateekaho time, time for what? Why should I limit an artist? Eki nareeba ex rabba yakushanga nobikora bishutamiremu kimwe. Wakireeba? Aho we are No. open minded. Amazima nyowe nimanya nangu mbe open ebi ebintu n'ebya story. Yes. N'ebya story brand. Eh. Why should you limit artists? Munotaho time ngu wayeshongora egi edakiika egi. Asha oriya akakwija oriya akamutanga omu motoka ye ekafa. Mwatu n'okukikora ota? Sure. Ebintu ebyo twebereremu. Anyways, nubwo ex rubber material niko yariyo nabagambira show yenchaka tse tubaze kwa supporting omusho supporting N'okutaamu n'omutwaro tebo z'emitwaro ashatu hariho n'eya miriyoni VIP n'emitwaro etaano. Konka obutebe abaana bariyo nibabugurira Tebo zaahwireho hati niinyenda ba VIP na na tukoreka sold out. Katete nitukwatanisa. Mazima. Katete nkakaijo ka nkikugambire ba investors boona ba Katete ba Kam Oils Ssekajigoro na Dibon abo ni ba investors abu ndiyo ninkugambira abarikuguza amataka. One love. Boona One baguzire love. tickets nibagira ngu Katete tukubaasa kufuna sente kandi abashongozi baitu bakaba ba studio. Sure, sure. Itwe nitukwatanisa Katete. Chokora ori fresh. Yes. Eh. Tinkutiina kukigamba Eh. because they have supported me. Namazima. Eh, nyinkagira nti nyine show bagira ngu eh. Kandi abeshongozi Ngu tuhagira baba bari ba Kampala abingi. rero kashire. Abeshongozi abingi baba bari abacomplaininga ngu ba investors tibakubareeba. Kandi nibarenda kubahika oyeshwekire investor akureebe ryari. Akureebe ryari oyeshwekire ebiwudu. Tokwenda kuramutsya abantu. Sure. Noyenda ori omu Right. omu hoteli y'ebe abakazi obutogo nobareba na chapati. Eh. Noba okuba wariire ogura chapati noba oginage. Noba kukizayo. Kwonka omwana wa chapati eh nomanya hati iwe Ritani wareba akatete okagura aha mwana wa chapati. Ritani yaguze wano chapati naawe. Omumanyi. Ogwe naaba yaba die hard waawe. Mbwenu wenda bariire kuriya omu uptown. Nayenda ariire kuriya aho noshanga ngu takunanka hati shukurani nagura Rolex buri kiro ariyo aha chapati. Ahari ekipande kye. Hati ogwo omwana akabura butiiza omu show. Bakakiihaho Naine no- kwija. Just ekinkwenda Bakakiihaho kukiihaho. abaine shows mpango mwete abaana beshongore abaana ba. Abaana baha mubahe platform beshongore abaana tibakwenda na sente. Bo nibaija- Wamugira oti oti ndi omu university ine aka a stage nayegomba kugizaho. True. Yee, babahereze. Kare webare munonga ex rubber material nekintu kyamani mingi munonga abantu bahereza akapera kekyeshongoro kyawe eki wa releasingire yesterday ekyeshongoro ekibakweta meketa tubase kuba you know antwendera na internet. One, wano wakulemye, two, tugende gwe tubikole, siri, siri ddamu bikugamba yo. Babanze bakiteere abantu bakihurire. Okay. Because kyo n'amashanga. Nagira nti meki meki. Make it up. Meki meki. Make it up. Sikuwulira meki meki. Make it up. Bang bang. Reka tushange chake supporting omuntu ex rubber macho. Ah, Program chene yeah, genda boss. kumisha munene sirizo. Mukuru w'ishyanga ryitwa MC Iceman DJ. Shukran MC Amana Shami.